Antase hayihlalani phansi ke sanhlanu phansi yewethu mna kuyo yonke lento yeMadlanga Commission bendilinde uGeneral Sinona izolo. And ke ngokuba ntasa uGeneral Sinona by the looks of things ngoko bengene kuMadlanga Commission last year December or was it January of this year, uye underestimate ubuzaza beMadlanga Commission. Uzokothuka ngalamhla abanjwa ngesixhanti akhutshwa eofisini yakhe bantase wathi tyhini lento iserious. Wothuka xa efumana iletter of suspension tjukudu yabe isithi ye wena uye kuMadlanga Commission wena wathetha ibubhaqa basically. Fike kuMadlanga Commission wathetha into zomqala akho wena. Yava wothuka nalapho but underestimateile bantase lanto bisenzeka last year or early this year. Ngoku bantase kungona buya ezingqondweni. Kungona buyela ezingqondweni because uthe xa ebuya izolo kuMadlanga Commission wabuya ethe nqaku udala impofu ngesandla wathi hlala apha. Wathi kwela xhego hlala apha uzandirepresenta ke kule game. And ke bantase ke like xa uphethe udala impofu it's not like guys sizawuthi hayi mqabawo hey uphethe ingqondo into ewina every case bantase uzaba dangerous. Udala impofu akasosikhale esi-dangerous akayomele ebukhali bantase udala impofu. Singatsho into nokubana uhlale khona kwi-high profile cases but eyoba uyaziwina okanye ayaziwini it's a story for another day. I don't ndicaba unomisa ngayo gqithi leyo kadala impofu into nokubana uphethe udala impofu but anyways ke udala impofu bantase uye kuMadlanga Commission enze sure into nokubana ukreme ii-terms of references zeMadlanga Commission because 2 minutes baphakamisa isandla athi hayi le yona niyibuzayo ayikho kwi-terms of references zeMadlanga Commission. Xelela ngodala impofu. Mamelani bantase eyona nto ibeka uGeneral Sinona kuMadlanga Commission andithi yilaa nto yeza drugs. Kukho drugs ezabiwayo 441 kgs of cocaine zabiwa elentozeni pha ePotchefstroom. Yava zabiwa akwabikho mntu zaziyo. Izitsixo zazi kuGeneral Sinona. So sifunana nezo drugs siyi-country and ke ngoku sibonile into yokubana uGeneral Sinona unomntana onguThato Sinona and uThato Sinona uclose noNomkhithi and uNomkhithi sayazi reputation yakhe at this point. Yaqonda. So uGeneral Sinona makangaxoki kuthi azenze ngathi umsulwa azenze ngathi ye yena ulupolisa elazi umthetho kwathini asikayilibali into nokubana wena noNomkhithi niku WhatsApp. Wena noNomkhithi niko first name basis. uNomkhithi ukubiza lisearcha uNomkhithi because that's your first name. Nawe uNomkhithi awumbizi Nomkhithi awumbizi Mr Matlala uthi Vusi. Utheni ngokuzazenza lost. Thani ngokungaze uzazi ba usisikrele because now you have 2 suspensions because now wena kwathini uzenza ngathi umsulwa because wakhutshwa ngesixhanti pha eofisini yakho. Bhuti asikakalibali. The North remembers bhuti. Mamelani ke bantase sifuna ezo drugs most point number 1. Point number 2 is uSanda. Point number 2 is the fact that uSanda is a good investigator when it comes to ezinto ze-drugs and whatnot. So wakhawulezwa wakhutshwa ke ngoku phaa kula department. Kwatha yeyo uzasiphazamisa lo wakhawulezwa wakhutshwa. Ukhutshwa into esayinwe ngubani? nguGeneral Sinona. Uthi uGeneral Sinona zangavela isayine lanto yayisuka kwi-Hawks. I-instruction yasuka kwi-Hawks into nokubana lo mntana uSanda uya-investigatewa, he's busy selling the drugs kwi-night clubs and whatnot. So that's why he signed that thing. So leyo into ayilahle kulo top general yase Hawks. So basically he's not taking responsibility for that letter that he signed into nokubana uSanda must be transferred to a different department. Sharp chomi okay uyayiphika siya understand. Then esibini le part into nokubana uSanda after ebelwe i-coffee machine uyokwathiwa into nokubana makabenze i-polygraph test. He's saying into nokubana yena zininzi into ezabiwayo ofisini, so it's not just the coffee machine. So everybody wayenziwa i-polygraph test. But then guys uSanda did say into nokubana every time xa kubiwa into bebesenziwa i-polygraph test, but yena he didn't see the need yoba kwenziwe i-polygraph test because la coffee machine yakhe. Right? Hayi naleyo General Sinona uthi hayi uSanda wayezenza nje sizi ezokhala eTVini useless kakubilanto. Kutsho uGeneral Sinona bantasa kutsho mna mosiyayazi soze ndithethe zonto mna zithethwa nguSinona. Hayi fine bantasa sathi sajongeleyo ke ngoku sangena kule
simane singena siphuma phofu kuleyo nto yobana yena akakho right mentally because yonke lento iye yam-affecta mentally, wakhe walala nasesibhedlele for 2 weeks kwathini simane singena siphuma nakuleyo ke abenza sure udala impofu naye umane singene sikhupha ku-terms of reference but nizazibukelela leyo but naxesha lodlala yabo. So ke ngoku bantase enye ke ngoku into yezitsixo, right, zathathwa mos ii-drugs zasiwa phaa, yava, ngabantu abazisa phaa esibaziyo abanyiyileyo kuMadlanga Commission abazawubanjwa very soon if abakabanjwa. Fine, zangena phaa ii-drugs. So ke ngoku la safe ke ngoku okanye umnyango waphaa uyaqhaqhwa ke ngoku kuthiwa kugrindiwe, yava. So oonyuswa and everybody else otestifayileyo kuMadlanga Commission uthi no man, laa nto leya yes igrindiwe and all of that, but it looks like it was staged. Like aba bantu it looks like bavule ngesitsixo and then bagrinda later on, yabo, just to stage i-crime scene, yava, batsho bonke abanye abantu. Sharp, zathathwa ii-drugs. Isitsixo besikubani? KuGeneral Sinona. Isitsixo zombini izitsixo zaphaa bezikuGeneral Sinona, akekho omnye umntu ebenesitsixo. Sharp chom. So ke ngoku uthi uGeneral Sinona yena into nokubana una years of experience, i-CV yakhe ngamthethelela into nokubana la crime scene leyana it was not staged. Uthi yabonakala laa nto leya into nokubana aba bantu benze sure into nokubana bafuna i-professional into nokubana igrinde laa nto because iye yagrindwa and then yabona laa nto ibaphakathi laa mechanism ibaphakathi mani xa kutsixwa ithathiwe yalahlwa phaa phantsi. So uthi ngumntu obeyazi into beyenza lowa, so it was not staged. Okay, sharp chom xa sitsho. So uthi yena into nokubana akuvulwanga ngasitsixo, kuvulwe ngala grinder, but abanye abantu bathi phosisa, yava, hayi sharp. So uyiphikile leyo bantase, kuyabuzwa General Sinona, Peto, uyayazi kaloku into nokubana esi storage location sasi-storage location esingekho safe, but still you insisted into nokubana ezi drugs ziye kwesi storage location. Uyazi into nokubana amasela ayazenzela phaa, uyenza njani into enjalo wena Sinona? Athi ke nake no, that place was safe if there was no inside help for la masela ngewanga